ជំរាបសួរបងហេម៉ាបាទជំរាបសួរបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ការចំណាយពេលចូលរួមកម្មវិធីភ្នំពេញរៀលនៅថ្ងៃនេះសូមបងណែនាំពីខ្លួនឯងផងជំរាបសួរទូសនិកជនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរសួស្តីបាទជំរាបសួរបងខ្ញុំឈ្មោះហេម៉ាអ្នកស្រុកស្ទឹងសែនខេត្តកំពង់ធំខ្ញុំគឺជាម្ចាស់យសាបកុតបាទអរគុណច្រើនបងអ្វីដែលបងចង់ចាំបំផុតកាលពីកុមារភាព ការពីកុមារភាពអ្វីដែលខ្ញុំចង់ចាំបំផុតគឺខ្ញុំធ្លាប់ខ្លាចទៅជាអ្នកលក់គ្រាប់ខ្នៅដែលជាខ្ញុំស្ងោឲ្យធ្លាប់លក់ត្បែកនៅពេលដែលរៀនហ្នឹងគឺខ្ញុំលក់ត្បែកផងខ្ញុំទៅរៀនផងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំជាប់ឈាមជ័រជាអ្នករស់ស៊ីតាំងពីដើមនៅពេលនោះមកបាទការចងចាំសំខាន់អីទៀតដែរបងកាលពីកុមារភាពហ្នឹង ការពីកុមារភាពគឺខ្ញុំជាអ្នករៀនមិនសូវជាប្រកែប្រមាណទេប៉ុន្តែនៅក្នុងថាលំដាប់កម្រិត1នៅក្នុងលេខខ្ទង់រីដែរបាទលេខខ្ទង់រីដែរអញ្ចឹងការដែលរៀនសូត្រគឺខ្ញុំរៀនតែបានលេខ1តាំងតាពីចូលរៀនតាំងពីទូចមកគឺអត់ដែលបានចូលលេខបាទដែរបានជាប់លេខ1តាំងពីថ្នាក់ទី1 មកដល់ថ្នាក់ទី5គឺលេខ2រហូតហើយតាំងពីថ្នាក់ទី5ទី6រហូតដល់ទី12នោះគឺលេខបានតែខ្ទង់រីខ្ទង់10បាទហើយនេះជាការសិក្សារបស់ខ្ញុំហើយការពីទូចអ្វីដែលចង់ចាំបំផុតនោះគឺខ្ញុំធ្លាប់ទៅស៊ីឈ្នួលសរសេរអសរឲ្យគេបាទធ្លាប់ស៊ីឈ្នួលសរសេរអសរឲ្យគេដើម្បីយកប្រាក់ ជាប្រាក់ផងជាដីសផងជាខ្មៅដៃផងដើម្បីយកមកទៅសេនោះបាទការដែលបងចងចាំការពីតូចនឹងរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននឹងវាជួយឲ្យខ្លះដែរបងការចងចាំតាំងពីតូចរហូតដល់ខ្ញុំធំរហូតដល់មិនមែនត្រឹមតែធំទេរហូតដល់ចាស់ដល់ពេលនេះនោះគឺវាបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនៅមួយគឺការប្រកួតប្រជែង ជាមួយនឹងការសន្សំសំចៃការសន្សំសំចៃដែលយើងចេះប្រើប្រាស់នៅអ្វីដែលរបស់ខ្លួនយើងមាននៅចំណេះដឹងដែលខ្លួនយើងមានយកមកក្លាយទៅជាដោះដូរនៅរបស់របរអ្វីដែលយើងចង់បានតែបច្ចុប្បន្ននេះដែលយើងយល់ថាវាជាអាជីវកម្មនោះបាទ នឹងវាធ្វើឲ្យបងនឹងមានជាលក្ខណៈថាការខំប្រឹងឬក៏កត្តាជំរុញអីខ្លះដែរបងកាលពីដែលចងចាំសំខាន់ហ្នឹងណាបងកត្តាជំរុញដែលធ្វើដែលការពីតូចដែលជាជំរុញឲ្យយើងដែលខ្ញុំស្លាប់ចងកាត់នោះគឺវាបានជំរុញទឹកចិត្តឲ្យខ្ញុំចង់សម្រេចនៅគោលដៅមួយដែលពីតូចរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺ គិតថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងក្លាយជាអ្នកមានគេបាទគិតតាំងពីតូចមកគិតតាំងពីតូចមកពីព្រោះយើងស្ថិតនៅក្នុងគ្រួសារមួយដ៏ក្រីក្រជាឪពុកជាគ្រូបង្រៀនហើយម្ដាយក៏គាត់គ្រាន់តែជាមេផ្ទះធម្មតាអញ្ចឹងនៅពេលនោះគ្រួសារយើងក៏លំបាកលំបិនដែរអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងខំប្រឹងប្រែង ស្វាស្វែងរកចំណេះដឹងដល់ខ្លួនឯងហើយម៉ែឪក៏មានចែកអីឲ្យដែរអញ្ចឹងយើងនៅពេលនោះយើងក៏អាចថាស្វាស្វែងរកអ្វីដែលយើងសរសេរខ្លួនឯងស្មើដៃខ្លួនឯងហើយកាលពីហ្នឹងក៏ខ្ញុំដូចជាចាំបានថាប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគាត់តែប្រាប់ម្ដាយខ្ញុំថា ហេម៉ាហ្នឹងគឺវាទៅស៊ីឈ្នួលទៅសេអសរឲ្យគេដើម្បីបានដីសដើម្បីបានខ្មៅដៃអតិតិចហ្នឹងយកមកទៅសេបន្ថែមនោះខ្លួនឯងរហូតដល់ខ្ញុំទៅសេអសរស្អាតបាទបាទហេតុអ្វីបានបងគិតថាការអប់រំហ្នឹងសំខាន់បងការអប់រំសំខាន់ការអប់រំគឺត្រូវតែសំខាន់ពីព្រោះការអប់រំធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ញា ការអប់រំគឺធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ញាមានបញ្ញារបៀបម៉េចការអប់រំគឺ
Phương ơi, mình đưa mình đi, khai tới khi mình đưa xem tiệt. Cao bấm phương ơi, dương chốc chốc nơi không sống cùng. Cao bấm phương ơi, dương miền phiếp bật bản. Khi chúng ta lược bị mùi thà, riêng bàn căn tại trán, cứ cắt bàn thòi thay đảm. Nè khá cái xua, thà, ta riêng làm bấy ấy. Bà. Bà, riêng làm bấy ấy. Nè khá là riêng đầm bấy giờ từ thơ ca này thơ ca nó. Vẫn tay sẵn rạp khá nhầm. Ở vậy đã sẵn khăn trên cái bẩm phân cứ riêng. Ở bàn trán cứ cắt bàn thói thay đảm căn tại trán. Miền này thầm mấy đáy bỏng tròn trong đoạn này. Ú tì hò mùi. Ú tì hò thà. Ngà bì môn. Rạch dô mùi. Khi nhầm. Khi nhầm. Ở bốc khá nhầm bàn bàn sọ tục. Rạch dô mùi. Nè sọ. Nè bế nô. Nè sọ. Cứ. Rạch dô khó thông à. Rất dù khuất phải dịp mới phần này. Nế. Nơi bê là chân năm một bộ rồi đôi chỉ khuất tâm thì chân năm một bộ rồi bài chiêng. Rất dù mùi nâng. Rất dù mùi nâng là hốt đo sắp tháng ngày đi chân năm bí bọn nó phê phí. Nhưng khơi kì bà châu rất dù nâng không tu ra sắp tút mùi bàn này. Bà. Ất đo mà cái lâu không tu ra sắp mùi nâng. Nhưng cắt bằng thoi thay đam bị bê nó để đầy tầng thông bằng đơn này. Là hốt đó bài chấp bọn đi. Châu là không tu là sao tui mỗi đài là miên dây tầng ọ. Miên tăng bì chụp tầm nẹ tầm nông. Miên tăng bì rạch dô. Miên tăng bì xây xây game lại lê như ấy đang khăn khăn khăn. Nhưng chẳng châm thay đang bì muốn mình men tham mình miên đi. Bần tay miên cầm rạch tầm nục. Là hốt đó ca sao chiêu riêng bần thaym bần thaym bần thaym. Ní hai chứ cả ọc rôm chụp lại đắng. Riêng bần thaym là hốt đó rạch dô. Khai tới chỉ tuổi là bao tuổi mũi đại pra đam tuấn trăm tại pi đô la rồi còn một mươi triệu không ai đấy ai khai tới chỉ là dầu mũi vận tải pi một mình men vận động này cho nói mũi tiền khi ông lực ưu thế hòa mũi tiết mình men chỉ là dầu ấy thế dương kịch hà pi một dương pra pel về lý không cả từ pi tì tăng mũi từ tì tăng mũi vận tải đào xa tại chấm này đằng này cả rôm nắng miên căn tới tràn là hồ đa dương miên là hồ đó mở tố cắng mở tố lán dồn họ cái bị muốn tụm rầm đầm mà đào phần âm pin bị xìm riệp mà phần âm pin ngày đó chỉ bay khai ấy mình đào à lời này dương cắt bằng thoi trái đa âm tiết bay khai dương cắt mới bay bay khai xem anh đang cài cài sập thằng ấy rồi cầm rồi thằng ấy nó bay còn bay phải chỉ chỗ đập chân nặng ấy rồi cả sam sập chân nặng ấy nè vấn đề là cái này không có dễ bề tại pram tới bầm mùi máu thì ai mà đỏ căn ta lươn chưa nâng tiền dương chi dương ho vậy nhé cắt bàn thoi thay đa mà nhé dương chi dương ho lấp bề và lìa bao dương cứ khảo chuyện buồn ni hai cứ chưa khảo buồn ni hai cứ chưa chấm đại đằng chẳng riêng ban căn đại trán cứ cắt bàn thoi thay đa căn đại trán hai số thay chấm đại đằng đằng cả tranh bị ai cả riêng số vitamin p cả ta đã trong thọp đắng hay cả thọp khơi hay cả thọp prapra luôn này pí cứ tim mũi cứ ca riêng số tranh pí sập hơi tàu tí pí cứ riêng số tranh pí sập hơi thầm chẳng sập hơi tàu cứ sế sập hơi thầm cứ sế sập hơi tàu cứ chỉ sập hơi đại dương riêng tranh pí sala riêng dương riêng trên bị ở sọc khó khô khô ngô rồi gọi ABCD nè ní cứ chỉ sự phật tội bắt đầu chấm đẹp đằng ở dưới sự phật thông xây kì tại cho chẳng đắng á bà thật sự phật thông xây á sự phật thông cứ chỉ sự phật sẵn cùng đại dương minh tùm đẹp tầm nộ chỉ tu tới cứ đôi khi nhóm cho mỗi xoay thị chẳng dương bao nhiêu khi lên chế dương chạy cũng lên chấm đẹp đằng chế anh ấy hay khi chỉ sự phật thông dương 300 an nè bà chăm ăn bà chăm riêng này chỉ tôi tới được nhóm chỗ chất tới tóc cà phê cứ chia cửa lại để bắt đầu chấm đèn đăng đòn lò hay chia chấm đèn đăng để bật bật cọt chẳng tóc cà phê vì miền pì những pì đến đấy mà để bắt đầu chấm đèn đăng để cạo bồm riêng đó tóc cà phê vì miền tóc cà phê muối cứ tóc cà phê út tóc cà phê muối tóc cà phê bắt đầu chấm qua là miền bật bật cọt tóc cà phê út khơi cái lại khla nhầm quan là khơi như ta cái lại khla nó cứ
tới uất khi nơi ta lại nâng uất tăng pi tu ra sao uất tăng pi ấy để bà cái khi miền lan mà tôi ấy giống á là lo lo tụm nợ tụm nợ cái lại muối tiệt cứ tóc của phê muối cứ tóc của phê chụp đại đăng bật bạc cọt u thì hò mùi chi mà tố rồi cả chi lan từ đó phạt cà phê cái lại phê bật bạc cọt phía cho lan về bật mà được chả chả tới đó cái lại nâng cứ gọi thà ô nó te à sray à chạy bắt đây nó cứ chỉ bỏ ra miền bật bạc cọt đây mà hả chẳng chạy hiểu nhé chạy bật bạc cọt đây nên cứ chỉ bỏ ra miền bật bạc cọt vì chi chụp đại đăng bật bạc cọt chúng ta đó lại nắng cứ biết chả chả chúng ta ao lùm tôn ập rôm là biệt mệnh khi nhóm chốt cháy khá khá đòi xa tới ca ập rôm tam sự hệ thống các nơi cho năm bí bó hắn khi nhóm khai tới chuyện đã cực khổng mà nè nơi khổ nông khổ hôn trăm bẹt nơi khổ nông khổ hôn khôn ạc cố nhóm cực khổng đốc tơ học sập nè khổ nông cầm lòng bê nắng khi nhóm tớp tè dụng ở phê cho năm mê bạn khi ông cướp rong thạc doctor học sập nè doctor tại miền quát nè khang khang việt cát nè khang khang anh chăng pharmacy anh chăng khi ông cướp rong chăng trong mình khi ông bắt đắng này ta tới thời là bị bệnh chăng khi ông vô ba nhà hà muối nằng và khi ông stress khi ông vô tới đặt nơi tốc cà phê cha cha bảo khi ông nấu quát đừng chui đắt sải nó bị đắt sải hay cứ quát còn là gì pháp dương quát mình men ta xe ở dương mư an kho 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 ngô thế bên đây quát tạp dương thà cua ta đọc rái là biệp này chẳng khi vô à chẳng nói xâm đầy biệp bác quát tăng áo nâng vô ta đọc rái nơi bây giờ khi vô đọc rái sẽ xây khắp hợp phạch đôi nâng tạng ọ và hay bàn rồi lún hay lọ chứ tìm bụng phật nì hai cạo rốm chẳng này đang cứ xâm khăn nè và trong chấm nói ní bọn bàn cạo rốm đại bọn kết hạ xâm khăn nó chui vậy khá đáy mà đo bà chờ bọn đi bọn cả bơm chui tràn chắc khi em lựa chuyện đó đại là thà riêng căn để tràn mà được bơm mấy như thế này bà sẽ thấy riêng riêng tràn cứ bơm bàn tràn hay riêng cứ riêng trên pì sập hơi tối đang sập hơi thông nè bà hay thứ ở dương nghi chập không can đại tự bàn chụp chạy nơi không chỉ vật tu bay tại chưa không phải chỉ vật khám cả đó tu bay tại không cả chỉ vật này cả luôn nơi cả đó bị pru cả ông rôm vừa ở dương miền pleasure không cả đó sai bảy nhà hả dương dương gì thành chứ cả na tại dương đăng tràn cả na tại dương chết tràn dương squat pleasure bền lâu dương từ na cả ắt đây คลายក្នុងថាវងវែងផ្លូវដែរបាទនេះហើយហើយធ្វើឲ្យ effect ធ្វើឲ្យផលប៉ះពាល់ផលប៉ះពាល់ផលប៉ះពាល់ដល់ខ្ញុំនេះរហូតដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំគ្រប់គ្រងមនុស្សបានច្រើនរាប់ពាន់នាក់បាទរាប់ពាន់នាក់រាល់ថ្ងៃនេះបាទThank you.